Grupu balu tenta atu perturba misa Asaun de Grasa ba vizita Maktoban Papa Francisco iha Tasitolu iha kuarta ne'e. Igreja Katólika no Sarani Katólika Timor-Leste kuarta ne'e selebra misa agradesimentu tinan ida vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste iha Tasitolu. Iha misa ne'ebé hanaran agradesimentu ka Asaun de Grasa ne'e, grupu balu tenta atu halo perturbasaun orden públika, maibé la konsege tanba ekipa seguransa deteta antes. Iha durante selebrasaun misa, situasaun seguransa la'o di'ak, sarani sira ninia movimentu mós di'ak, transporte sira hotu-hotu para tuir ninia fatin, ne'ebé mak orientasaun husi komandu, sira para liña, ne'e hatudu katak ita-nia sarani, ita-nia joven sira iha dixiplina para atu bele partisipa iha selebrasaun misa ne'ebé mak horisehik la'o daudaun. Horikalan, ha'u halo monitorizasaun iha ne'ebá duni, iha rotunda Lapaek, tuir informasaun, ema atu tenta para atu saida, maibé ita nafatin monitoriza. Iha situasaun i to'o agora seidauk iha keixa ruma tama iha komandu katak iha asaltu ruma ka iha ema ruma para atu tuda, to'o agora ita sei hein hela keixa. Komandu PNTL Munisípiu Dili ne'ebé fó seguransa iha selebrasaun misa ne'e hetan apoiu husi Unidade Polísia Marítima, Unidade Espesiál Polísia, Komandu Jerál, F-FDTL no KPK. João Carlos, GMN.